Berikut adalah etika batuk atau bersin yang baik dan benar. Ketika kita batuk, itu terdapat pengeluaran infeksi, bakteri, atau virus dari saluran pernafasan kita melalui udara atau cairan yang dapat menginfeksi pada orang-orang sekitar kita. Tetapi dapat dicegah dengan menerapkan etika batuk atau bersin dengan baik dan benar. Langkah yang pertama kita menggunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut kita. Jangan lupa untuk membuang tisu atau sapu tangan pada tempat sampah. Yang kedua, bisa menggunakan masker untuk menutup hidung dan mulut kita. Yang ketiga, bisa menggunakan lengan bagian dalam, seperti ini. Segeralah mencuci tangan kita menggunakan air yang mengalir dan sabun, atau bisa juga menggunakan antiseptik yang berbasis alkohol. Dengan melakukan etika batuk atau bersin yang baik dan benar, kita telah membantu proses pengendalian infeksi pada lingkungan sekitar kita.